Czy jesteś w stanie teraz podnieść dupę swą, nie oglądać na przeszłość i namalować tło, przekręcić w jednym momencie życiową kartę, znaleźć miłość, która zbuduje to, co warte jest. Ty też masz sobie studnię uczuć, wystarczy czerpać, dać się napić temu, co zerka. A jeśli kreska, to tylko po to, by oddzielić to, co ściemnione od serca pełnego wiedzy. Czy jesteś w stanie już nie patrzeć z zawiścią na egoistów, którzy rządzili się krzywdą? Masz sobie więcej ognia niż gorące słońce, tylko to dostrzeż i otwórz drzwi na oścież. Czy jesteś w stanie zrozumieć prawdę o samym sobie? Czy przyznajesz, że sam nieraz sobie wjebałeś chorobę, by zapomnieć nie przyznać, bo suka była zimna, bo blisko jest do kibla, wymówka jak powidła. Czy jesteś w stanie wybaczyć wszystko i iść tam, gdzie nikt nie był, nawet blisko? Pobojowisko, przejść szacunkiem, patrząc w przeszłość. Czy jesteś w stanie ułożyć przyszłość? Czy jesteś w stanie wybaczyć wszystko i iść tam, gdzie nikt nie był, nawet blisko? Pobojowisko, przejść szacunkiem, patrząc w przeszłość. Czy jesteś w stanie ułożyć przyszłość? Czy jesteś w stanie zrobić śniadanie, kochanie, i żyć tak, byś napędzała do działania mnie, bez pierdolenia, kochać się, wspierać, a nie pogrywać i poniewierać? Czy jesteś w stanie chwilę doceniać, nieważne w jakiej jesteś, a się nie przelewa? Czy jesteś w stanie mieć własne zdanie w stadzie pomyłek i znajdziesz siłę, by odróżnić to, co wątpliwe? Patrz, jak łatwo zobaczyć oczami duszy, by odnaleźć ciepło, które może tak wiele nauczyć. Czy jesteś w stanie nie mierzyć miarą kontaktów i złotówek, a miarą tego, co niewidzialne, a prawdziwie czułe jest? Kocham ten dreszcz, wiesz, gdy widzę, że jesteś w stanie uwierzyć i stworzyć coś, co w pamięci pozostanie, coś, co może zmienić mój świat lepszy, napędzić do działania, rozgonić mętli. Czy jesteś w stanie wybaczyć wszystko i iść tam, gdzie nikt nie był, nawet blisko? Pobojowisko, przejść szacunkiem, patrząc w przeszłość. Czy jesteś w stanie ułożyć przyszłość? Czy jesteś w stanie wybaczyć wszystko i iść tam, gdzie nikt nie był, nawet blisko? Pobojowisko, przejść szacunkiem, patrząc w przeszłość. Czy jesteś w stanie ułożyć przyszłość?